Ampulizo mulungu tula Kitara TV ekiro kya lero tuli mu kichoke kibakweta rounda hana katale nyini mu town yaitu Oiro City Hoima ekiro kya lero tukabagamba Kitara TV eyegesa kandi ne manyisa nkwenda following program eno esobole kunyumira amabara ne iraka bamwesere MC Baddog Yuji Uganda. I'll be about watching this. Rising up, I'm a blessed man. I carry beside us. All the boys. Benda kwa changisa, bebe wenyeje tugenda kwenye misa. Benda kaikereza, nyewe changa mpaka jointi kutoka. Wakikuhe kule mei, wakuwazo kiegi. Nongo ya masumi, wachangira masumi. Ekibende senkoto, basi changa mpaka wile wemboko. Ekibende senkoto, ije kwa tele uona boko. Kienda no kiamo, umuno changa. Omu changi murungi. Omu changi murungi. Kienda no kiamo, umuno changa. Omu changi murungi. Omu changi murungi. Jidanu kangoma, sosora. Agichanga kwe karita kinyoma. Arange kerembete yanga bichula. Ige kwa nyama, teka wakandoma. Owakamino sekata kaina. Gendera angoma zina kokaina. Yale buka giteke akasana. Eyere niye nyuma konkona zina. Yena muna kuzina nzina. Yena muna kuzina nzina. Yenda no kiamo, umuno changa. Omu changi murungi. Omu changi murungi. Kiamo, umuno changa. Omu changi murungi. Omu changi murungi. Ekiro kya lero nkwenda kumanya abantu bamanyire amakuru gempako nkwenda program ene kunyumire wena haloli okakolerya balemere you healed my broken motor skills yeah let's be you and me tukumachinga together tukumachinga forever you and me tukumachinga together tukumachinga forever. tuli live at Kitara TV mukuro sibiroti Kolongyo sibirota. bidabindi Yeah. ogire mpako Ego. empako ya Amount. tamot Kande yawe. aten Kulongate. kansemere kusanga business ya wana Na nyo kilongi muno kulo. emirime kuli bate Amiri me kulibata kulongi baita atalika kuwabuli. abantu enyama bagukuru Aba tokulo embere ituli mu bwire bwana kabuno. Biri mute kulibata kulongi ya kirao. kirungi eki hati ekemba inyenda ekiro kya kumanya abantu mumanyire amakuru gempako ogire mpako Empako ndana. ogambire gempako Amote yenyini. empako amote manisaki Amazi magaliba didogo linja kudu. Mpake gyo kimuli kya mezi. kimuli kya mezi webale munoseiro Mukisaiban. kya kamye muno mugisaiban ngakusabire na ka business eri bate kulungi Niko chikali. Moses kiss pony, your boy team pony, and everybody's pony. Yeah. The boy them, yes sir. Mozoire. You the girl Madrid. Niwe. Omubiro togango unarotaga. Niwe. Umaiso gango unaroraga. Niwe. You the girl Madrid. Niwe. Omubiro togango unarotaga. Niwe. Umaiso gango unaroraga. Niwe. birabi amabara Mababa itaperezini okolera nko mkolera na katala sente mhabu around about sente zikuzoka sente zaha milimo tegenda kulungi hati konozoka mwe sente weno kuzoka iya ni kwenti hati mami ogire mpako
Engire empako yange Taki. Kande ya. Ate. Kilo kya kyalema yenda kumanya. Mumanyira amakuru g'empako. Hati we empako yawe umanyire manyisa. Empako tumanyire amakuru ga empako yawe ki. Empako yange ngimanyire. Amakuru gawe. Ekikura mahanga. We bale muno. Mami amabara gawe. Amabara gange banyita birungi na meri. Kale tubazo muno. Birungi na meri business rate. Business nungi baitima sente zibusire. Oli mwana mtoro. Abatoro ni mbanengeso. Empako yawe. Tabo. Atenyi. Umanyire amakuru g'empako yawe. Tomanyire ngere manyisa atenyi. Abwoli. Manyire empako kunda kimanyisa. Abwoli niyo nyenda kumanya empako yawe manyisa. Manyire. Bakakutuma butuma tomanyire. Manya kesanga niyo nyine. Kale nisaba oramukiya abantu osaba onekizina. Ekyo mwana wo mukanu. Nda mukiya abantu bakatale karunda inwena. Nabali munda yakatale. Birabi. Bojo bale kuba nengeso. Okuzoka Mungu kuna around akusente mukolera kimi. Sente zaha. Mali ni muyolera byo kandi bakagama ni utunguru mufuna sente zaho utunguru bira buno tsubura 200 tuna 13 tuyaho 200 tukali ya hektano. Nizezo nistumara tuyiya. Empako yao. Empako yanga moti. Tamoti. Yao. Atenyi. Mba nyenda kumanya empako yawe. Gemanyisaki empaka. Yanga moti bakangane bapako yekitinisa. Shoka timama kurugaki oba. Elieta ni empaka moti keba na makuru. Ngikenga kunye rogi ngambi ngikenda. Hatikani empako yao. Empako yanga moti. Baide ni myenda. Oramukiya abantu abomanyire deno sobola nokusaba akazina ko mwana omukana. Ninda mcha abantu bakatale ka raunda bona abo bitungiro na benyanya akazina kange benyenda kanyobera mtomeni zenyena akazina kanfigo west cyo kanyobera umutu kazina kanyobera urugambo abantu bakatale stamizo urugambo lukabale mesane byokora samogo akabale mesane byokora abanyoro nitomera abanyoro nitwesamba abwate nitwetomera osha obundi byororo bichulereke mwana wa mama bihali byororo byona bobibaza kiki kuno bazampora enjare kuru Enjare kurumu ba magandi kamudupa mura tularaunda kyonke kembarere nyenda kumanya oli mwana munyoro kyonko oli bunyoro kyonka nayo okubaza olunyoro oli munyoro oli mwana wakabale gatine hatimba nyenda kumanya kiro kya kyalero kinu abantu mumanyire amakuru g'empako gire empako ngire empako empako ya tampako tamoti atenyi empako ya mumanyira amakuru ga ya amote manyisaki togimaye kira kyonga bakakwempako kirungi muno mwana muzini kyakuzinira nogamo mwana ugakunzinira osabe yekizina tukikwereze bazini babunyoro abana babunyoro bona ine kizine kihora nikikunyumira osabe yekizina Figo West kwa kizina ki Ekyaki? Orugamboro. Haraba kora orugambo. Barompa. This on fire. Money boy music. Sounds of Figo West. Master skills. Bokeire gekiarero nyaimuka. Amaisha nyaganaba. Nyateza majo nyasaba. Oh. Mukama nakyalero kukikukwasa ompereze kyokulya amirimo yenkora empali nesati nyabijwara neiba yandora neiba mama neiba yanyeta anyumize otabaire kababalize ngotaro aira kweko sakutoze ibara
abandi afire wo hey orugambo ukabalemesa nebyokora samwa samogo akabalemesa nebyokora abanyoro nitwesamba abwasi nitwetomera omulalo wa podo wenyanya tubaharana nomukaikulu ataina kantu tumuharana abandi baire nitweyenda abandi baire nitwegondeza abandi baire nitweyamba aina nayamba ataina umbihura mu bikubo ngoronyoro tiltunda chambada kankugambire nabo bigambira bakusekerera mubado mulindoma olingundo yendoma habwokubo kwejuma okwegarura enyuma olugambo lukabalemesa nebyokora samwa samogo akabalemesa nebyokora abanyoro nitwesamba abwasi nitwetomera webali kunyirira ayo webali kunyirira mwana bagambire bamakanika kune sente mukuyole asende tokuyora yore zoro zonka timukyafune za buli kimu obwenjini bwati kyasiba oli kurungi muno ndekurungi waitu ate abantu bagambire alokolera ayo nyonkolera around about Duhaga GT okora mulimo ki no yenyigarira obugaali opikipiki kirungi ekyo nokusiba akaika kepikipiki nkamanyire kimu mwana kyakabye ekyo bale kukora omanyira amakuru g'empako gira empako empako nkusako nenga olina empako ki mpako yabuoli abuoli tabuoli eyawe eyange batengi endo atengi omanyira amakuru g'empako yawe empako amakuru tinga manye gali masimu kyonka abazaire bo bakakutuma iwe tomanye amakuru gayo abantu nibo bantumire tubali basayire tumasoka botaina mpako webale muno boso wasibote mwakurungi muzayi mukiriya mwana webale kubayo tuliyo kuno batu tetekana na mbera hano batu mana kusende bugyakuzo bijalo kulona kujja mu atize kujja DSN esende esende yindi zo kutoza wati zikambura kurugankora bana busende bugajana kirungi jojja kuzifuna otafai boso gire empako adiye empako ya adiye kurunga moto yanga atenyo ndo kurungi adiye atenyo nko abiza amazima mu rwange mbere kyatukwasa ekyo takifa osende zijja kuzo kanya lockdown tukiniranga bagambe kujja titumayete kwetu boss empako ya maisha amakuru g'empako ya ugamanyi abo amot empako ya maisha ya meza die webale muno ono muzini wena zina ekizina nikikunyumira ali mwana omukabu nyoro hano mwana kwanzirira akande kya Buganda abaganda kwa nkwende kyo mwana wa hana abakino sabe kyakuli sabu wa hana mate kya Fuga West mwana nikosinga kuenda kale kizina ke sema Samuel kale webale ndobale olugambo lukabalemesa nebyokora samwa samogo akabalemesa nebyokora abanyoro nitwesamba abwasi nitwetomera osha obundi byororo biculerereke mwana wa mama tihali byorora byona bobibasa amabara gawe eno bagese Kitara TV boss banyeta MC Baddog omumanyi webale muno ekiro kya lero nkwenda kumanya abantu ba round embere ko batwaleta sembera kasente kabuzira kasente ukandi inyo bagawa boda kasente mukafuna saka buli mutogo omuntu 222 embere garwire mali mukako katusabero wanga tukwatire ngogire mpako atoki tatoki kande yawe ate bojo ekiro kya lero kinu ekyenkwenda kumanya amakuru g'empako yawo gamanyira atoki ya iroga nsoro atoki iyo manyiro gira bubane empako kimanyire empako yagira makuru banzo gansoro
Ndika niwe inakusobora makuru gempako. Ndio tingetegereza kali mazima. Mali kyokoma yeye mpako yabo. Atuoki. Kirungi ekyo. Atuoki. Mbaire ni saba notweza akazina tusaba akazina tukweza akazina. Then tusobole genda maiso. Akazina uramukyona abantu babanywani bawe. Akazina kasinga kwenu. Kwa mwana wa Hoima, tusaba mwana wa Hoima. Ya kuleta ka Figa West. Kazina kitona mzino ndiwene. Nyoni wogo wenyine. Kazina ki. Kona bona buzana bayibona bunyumira akarakana kona. Kale tumira abantu bawo tugende maiso. Ntumira lali wangano we chapati. Amunu nomuntu. Mujye wango no. Nabo jibange bona stage yange. Kirungi. Kale webale muno tiboti endokoro. Birabi. Oli live Kitara TV endoko. Ogirora. Oginyumirwa program yayo. Yobumba ndozere nginyumirwa. Webale muno mwana butoro. Oli kurungi baba. Endo. Kansemere okurora. Inanyose mere kubarora. Abatoro ni mubane mpako. Twinazo. Mpako ya mpako ki. Tarali. Kandi ya. Eyanga atenyi. Ndi atenyi. Arali ni nyenda kumanya empako yawo arali kikaru nemanyisaki kandi abaki empako yabakwe tarali. Ati empako arali. Nsobola kubanta okenge bye kumanyisa baitu kandi banda muki arali. Anti empako ne bamwa makuru habaki ni batumye empako yabo of ne bamwa makuru ni bagambo gwarali ne manyiseti. Ati empako egi wande nyambira akiri onsobora makuru gayo. Arali. Hati arali ni nyenda ekyo nkulekere nkeki gezo next time ngende garuka no manye mpako yanga arali manyisaki. Tumira abantu bawo tugende maiso. Nsokere kutumira hiwe webale muno. Na ba radio yaitu Kitara. TV Kitara yaitu. TV yaitu Kitara. Na abantu bona barohano. Webale muno boss. Bikale kurungi. Kale. Boss wasiboti. Birabi. Kansemere kura boss. Mpozi tulinka hano alokolera stage yao. Raunda Katoma stage. Kirungi ekyo emiri megendeta. Mpora. Akasente kakuzoka. Mpora. Kirungi ekyo. Hati bosogire mpako. Engi. Mpako yoye bampoko. Adie. Eyange bate ntadie. Ngati. Bo simba nyenda kya lero kino kumanya amakuru gempako yawe adieri manyisaki. Abasai abantu bobujune. Abantu bobujune ni adieri kirungi ekyo. Chama story. Direktaba kabi. Mwebale koro. Tosibota. Birabin. Kiki kutakubaza nkasemere iro banka nyowe tende kuronye muno nkaiwe kiki yo baireke andera ni positive nchoke ngola kokonyo kokonyo aki akora mpoko na nyowe nkunyo kirungi ogire mpako mpako tamoti yawa tende yanga tenye ogikengeruta nyenge manyire ogimanyire yanga tenye ati bose mpako yawe mba nyenda kumanye kiro kya kya lero omugaso gwe mpako yawe kandi manyisa kya makuru ge mpako yawe kana utakakinga gana nyoni cyongi atoza mami atagambira makuru gayi ya kutuma butuma kirungi ine mpako hati mbaire ninyenda oramukya abantu ba raunda obatumiro abanywani bawe deno sabayo na kazina ko mwana wo muka wena tugende maiso abantu barana batumire nya baza muno abantu barona nyene batumire musibire muta kazina kwenda John Black John Black akazina ki Hero Bell bojo kanseme kusanga mami no ko Ikona nyose barona tawani bangi emini megende abantu chips bakura hatobwe pleto kitunda zita kumina ati soko yote ba customer ba den to the no maiso customer okwena ambaze mbakole mbatu bete ba customer ba bona bakuhagira chips customer bange nywena mwije mumpagire chips ziro zikunura kurungi kawabiona ho msaluni hati tu mbaire ninyenda kumanya mami ogire mpako empako yao tatu
kandi ya eyangate ngate ekiro kya kyalera twoki nkwenda kumanya twoki amakuru ga twoki abakiba kutumbira twoki mpaka twoki muntu byo mpaka twoka bamugezi muno abamugezi muno naye oli mugezi muno yego webale muno Jesus, the Lion of Judah, I know he's a big God. Jesus, the Lion of Judah, I know he's a big God. Jesus, the Lion of Judah, I know he's a big God. Jesus, the Lion of Judah, I know he's a big God. I know he's the Lion of Judah, I know. Mumanyire, intele yote mumanyire. Alemesiona, busona kima kimulema. Abakugama Yesu niwe ntale yuda kala le Cameroon inyana kale musembere kama mwele obabugura na stana ya kukumika Alimurwani wa mami amanyakulwana nisingula kasire so singanya mami wasibota Sibiro kurungi bojo mami kansemere kusanga ego nanyo semerere muno kuroga mami amabara gawe inyo wako mazuriya ikara bujuwahia okolera nko nkolera roundabout ni antu kusangira ego bambi empako gire empako yanga twoki tatoki kurukande yawe eyangate ndatenyi ekiro kya kyalezuli yate atwoki nkwenda kumanya abo akiba kutumira atoki kandi atoki amakuru gaye manyisa kya atoki anta toki buli mpake bana amakuru gaye kati ngamanya kwecho tabagumbe mpako tukaisanga kuntu tumanyire mikoro yempako hati ngende garuka next week nsango manyire amakuru gempako yawe ego ati mbaye nisabo tumira aba customer baba ijani bakugura henchu arounda abanywani bawe bali bayinga bakasoma bali bakagira abo kuba mazirane myaka 5 sente bazimpa gani kubasaba baje banguleho gantunda arounda hano bakasoma bona kubatumira bampagira arounda about ningule ntunde enchu nkubasaba beyongere na nyonye yombeke nko mukazi akabusiness kange kana enchu akampereza kandi kankolerire ikabwenye nakisimira Allah yebale muno kumpa byone kirungi muno atoki zulia mugurusi wasigota sibiro kurongo kansemere kusanga mugurusi yego nanyoseme yukubaro hano ekitweke kituli mu bakita bata ekitweke kituli mu tuketa haraunda duhaga niho kolera nyonyi jaho habwabe ebikorwa aho beno kuhagira abana ba kirungi ekyo mugurusi obuntu bwabo bakucyumba buro mwebale kusima mugurusi ogire empako ngine empako ya mugurusi empako yanga kiki kande yawe eyange bate ndo kurungi ate bojo kanseme kusanga akiki nanyoni nywasingire kurora ni murabu yamu semba abantu bane bakora bikutunyumira akiki tu abarozi ba Kitara TV ekiro kyakale tukwenda kumanya amakuru gempako abakyo omuntu obwazali baba mutume empako amakuru ati nkaiwe empako yawe empako yange omubigufu empako hesekitinisa utamirole mabara gayo mu bantu yoke empako ejo erinka empako yekitinisa abokusereka amabara ge webale muno mugurusi hati iwa amakuru gempako yawe bagamba atenye maisakini hati yawe ate yange nko kumbanyeta kiki nkikura manga gona webale muno mugurusi yego webale muno hati mbaire nsabo tumira abantu babo urano enda mutima nabarozi ba Kitara TV nyokwenda kutumira abantu banga mabara gange ninyo John Kyamanywa Bosco akiki omwana omuyaga enzarwa ya Bunyoro Kitara nintumira abantu bange nkali Kiryatete East ali Nyarugwa bwire bunu Evas Kandole nikiwa nintumiraho Topi nikiwa nintumiraho Fachani asembereyo
onyuta abana bange mbatumiye Kitara TV Mugurusi wasiboti Bojo kanseme kubasanga muri babiri hana abagurusi n'abagurusi bazaho muno mugurusi yego tusemereye kubaroro mugurusi nayo kara around akun yizire mbujam oyizire mbujam empako yawe empako yanga atuwoki tatuwoki kande yawe eyange batenge atuwoki empako yawe amakuru ga yabo akihatinkanya abagurusi ninya abatogese bintu bino nogamba omwana bwazalibwa ni bamutumatenyi atuwoki hati nyo yanga atenyi hati we empako yawe atuwoki eyegira makuru kale manyisaki atuwoki era kutinkimanire nkabogamba moti kimuli kya meza hati ya watu okemaisa kutinkimanire maise mpake kutinkimanire ya kale mugurusi tumira abantu bawe kutumira muzei wange bakimbe Julius Buhiga mukyara wange nanka asimwe wabuhiga mbaini sabo tusaba akazina kama Kitara TV tukakuhereza ko mwana munyoro wana kakunyumira kwenda ovwati akazina ovwati jo kanseme kusange kilo kya kyale nanyo nsemerero musigazi kole isoke lyawo lyona ligwire inyuma omati nya basajja nkanya abakotokoto kubarora kuitirana guba mugisa mbaini saba tusoke o introducing abantu ba mabara gawo den sobole genda maisha mabara gange banyita kugonza Samuel Kitali omusita arukwera okoraki abantu nkona nabo bakimanye omulimo gunkora ndi mulimi ndi mumwani leninyi naye enkoko nebintu ebindi then are kinde kya Ruhanga yampaire nke kisembe kuli kuzina nzina kandi nyina studio tu recording abazini ebintu bya mulingo ko kirungi muneke nikyo mbaye nyenda abantu bamanye Sam nuwoha Sam Kitali kirungi eki Sam mbaye ninsaba kukaguza ogire mpako empako nyinayo empako yawe bampako yanga moti tamoti kandi yawe yange bateni ndokurungate empako yawe Sam hatinkanya abasajja abamani muba mumanyire bintu bino ekiro kya kyalemba nyenda kumanya amakuru gempako abaki abantu omuntu bwazalibwa ne bamugambe empako yawe akiki atoki atenyi empako ya makuru gayi empako ezo zine bigendera kusikira family zabo mulinge bayikiririza muga ati nkabunyoro abantu katwina baruhanga baitu kobugamba bali baine biragiro byabo kabugamba arali ali mbandwa yekikegyo umwana nibazarwa nibamuhereza arali kaguru mbandwa bagitaga kaguru then abandi bali baine baramiyaga nkatenyi kijoka kya muzizi niye yange akabaruhanga wa muziza yekara then aboli abandi bagamba kajango atuoki pamba then amoti kimuli kya meza. Of course I'm special now ndi kimuli kya meza ati Sam ekiro kya kyanese muno kusanga okuba amazi magenyini mbaire ninyenda kumanya empako omugaso gwazo na makuru gazo kyonka mbaire ninsaba osoke hakiri osaba akazina ko mwana omuwa bunyoro hati kandi oli producer omwana kyakizire kunyumira kali no gamba onu ni wanzini kurungi akazina kayenka ura kurungi abana baba bunyoro bona aina akazina akakira kunyumira akazina akangusinga kunyumirwa saa zinu rundo muzino unkusinga nkwenda rapadiko omwana ogwazina orunyoro kandi arusenge ijere kurungi akazina kona karasobera kutuhereza nsemerere muno kuba Kitara TV mwebale muno nanyowe kunyinvolvingamu kandi mugendo maiso na program zanyu mwebale kusinga kale kurungi I can't promise profile popo tubasini sambali barora emikono haikurunya bana ba bunyoro akulire handu bokobeta yo bunyoro nebyakabi byona bisangwa mbunyoro abanyoro murumbe tetwimuke bunyoro emikono haikurunya bana ba bunyoro akulire handu bokobeta yo bunyoro nebyakabi byona bisangwa mbunyoro abanyoro murumbe tetwimuke bunyoro yo kubasakata tukarakata tuziri batatu batokota tubameketa boom boom ratata shakata boyaka wawa kamwenga mutare wada jula speaker ni haro homota ukunyara imuko mugati kuro
ba Kitara TV kabulikiro tubaire na program yaite nunge kiro kya kyalero mwebale kuba ni mutufollowinga Facebook buli hamuhona hona lokali musobole kuba ni mutufollowinga ekiro kya kyalo mulama gubaire gwokumanya empako omugaso gwayo kirungi muno mwebale kuba ni mutufollowinga kandi mbaire nyenda kuba ni mbalekera kazina ko mwana womuka musobole kuba ni munyumirwa kyonka mukipinge bambi ni mutufollowinga abo program enungi mutube ntwegwaho next week a program yaitend What's that night in green? Man again. This night's already green. Yeah. My sun is shining green. Oh, yeah. This night's already green. Man again. Oh, when I need a room, so baby. I've got the lunga sweet. And when they are moving, so baby. Whoa. This is what I'm getting on messy. When I'm Kukubuara, cause every man time money. Summer sock and a student. Nakwega, summer so you na science. Malaika, Masamera, only Kisimbo. Malaika. What's your